Hol dir die Schmuggelware. Warum steht da Hubschrauber? Ach so. Können wir den hernehmen? Na, der ist doch kaputt. Ja, wo ist denn die Schmuggelware? You really want this to get messy, huh? Ja, die Polizei haben wir auch schon wieder am Hals. So, wir machen einfach mal da eine Abkürzung. Wird schon hinhauen. Wunderbar. Querfeldein natürlich. Da ist eine Sackgasse. Also, die hängen uns wieder an die Fersen. Wie immer. Aber gleich haben wir's. Hoffe ich zumindest. Und ich hoffe, ich sterbe nicht davor. Ach, da haben wir's. Okay, get the package back to Las Brujas. Where are you? You giving me the heebie-jeebies, man. Carl, I will always be watching, or listening, or both. So, und jetzt müssen wir zurück zum Versteck. Was haben wir denn da unten? Hubschrauber. Na, ich glaub, wir fahren lieber, ist sicherer. Obwohl, ja, ich glaub, fahren ist auch nicht immer die sicherste Art. Und da haben wir einen Flugzeugfriedhof. Also mitten durch. So, da sind wir am Friedhof und da vorne ist das Versteck. Und dann hätten wir das eigentlich. Ach, da drin hat. Ja, dafür gibt's 1000 Dollar. Vielleicht noch ein Fahrzeug. Wie, jetzt nix zum Fahren da? Wunderbar. Jetzt sind wir in der Geisterstadt und haben nix zum Fahren. Ja, das heißt laufen. Da hätten wir ein Boot. Können wir denn mit dem Boot? Pass auf, schauen wir mal auf Karten. Da oben müssen wir. Kann man natürlich auch fahren. Pass auf, nehmen wir das Boot her. Halt, wo war denn das? Und ich hoffe, wir kommen nicht wieder in irgendwelche Gewässer, wo sie uns umbringen. Da war da ein Wasserflugzeug. Pass auf, in was für Richtung müssen wir denn? Da her. Markieren wir uns. Und im Moment ist stockfinster. Jetzt fohren mer awwer schun widder verkehrt. Awwer gut, mir kannten an Land kemme. Un kannten mit em Auto weiderfohren. So, awwer vun dem Motorboot. Ach so, do hon mer hinten e Auto. Un des werre mer jetzt emol beschlagnahmen. Naja, bissel kaputt, awwer fohren dut's. So, mir müssen in die Richtung. You want grand or something? Do kannt mer uns e Haus kaffe. Ja, so die Blockhütten. Was soll denn die kosten? 20.000, na, die möcht ich net. Do hätt mer e Moped, des geht schneller. Oh, iwwerm Berg rum. So, gleich speichern, damit es sicher is. So, dann kannt mer, mache mer noch eine. Oder schaue mer mol um, denn es gibt do drüben noch andere Aufgaben. Zum Beispiel müssen mer nämlich noch Ding mache. Oder kenne mer mache, also müssen mer net. Autodiebstahl. Des kann aa ganz lustig sei. Awwer was is denn do los? Ja, grad gehn die Frames dann widder in die Knie. Warum aa immer. Ich hoff, des bessert sich gleich widder. Net, dass do irgendwas ruckelt. Un des wolle mer ja net. Des war die Latern. Ja, des ware mol mir. Gut, es hat natürlich aa dra liegen, weil nebenher natürlich der Explorer läuft. Also wie gesagt, der Browser. So, wie müssen mer denn des jetzt mache? Mit Autodiebstahl, moin ich. Kann mer denn do irgendwie ausseh? Der hat doch irgendwas gesagt, mir müssen Autos klauen. Awwer wie? Schauen wir mal da um. Hey, Oder Moment einmal, da wird auch ein Ding angezeigt. Achso, na, wo ist denn das Rote? Da hinten ist auch was. Achso, das war die Fahrschule. Wie können wir denn die Legenden einschalten? Achso, das ist eine Tuning-Werkstatt. Okay, dann hat sich das eh erledigt. Dann gehen wir mal da, wir machen da eine Mission. So, die Waffe nehmen wir gleich mal mit. Dann tun wir mal da speichern. Read 'em and weep, cabrón. Oh, shit. So this is it, huh? The great new business venture that's supposed to save all of our worthless lives? You wanna get in? Look, I thought this was supposed to be our foot on the ladder. I thought we were gonna make this place work. Hey, it might look like we playing cards, but we actually planning. Don't worry, sweet baby. We're about to go get our first project. At last, it works! What works? Oh, just a simple bit of electronic wizardry and intellectual bombast that hacks into the state-of-the-art satellite immobilization technology on board our target vehicle. Oh, me. I don't know what he just said, but it's on. Yes, it's on. Wait, what's on? This gadget is set to pick up on cell phone signals. Each time she makes a call, it will give you the new location. You have to stay close if you're going to get an updated position, though. Okay? For sure. Good looking, Z. Ja, weil die Musik läuft, kriegen wir bestimmt wieder Ärger von der GEMA. Also, wir müssen dem nachfahren. Oder ihr besser gesagt. What's your problem? Watch yourself, man. Was haben wir denn hier? Verfolgungstechnik gelernt? In der Fahrschule? Davon weiß ich gar nichts mehr. Aber das Auto ist cool. Jetzt haben wir einen Bullen zusammengefahren. Wunderbar. Ja, was soll denn das bringen, wenn wir dem Signal folgen? Kommen wir irgendwann an ein Ziel, oder? Achso, da vorne ist schon. Ja, und was sollen wir jetzt machen? Die verfolgen? Bis irgendwann einmal stehen bleibt? Oder uns irgendwo hinführt? Oder sollen wir's wir stoppen? Ach so, am Heck sollen wir's rammen, damit's schleudert. Ach so, ja, das können wir. Das haben wir gelernt in der Fahrschule. Ja. Aber so natürlich nicht. You hit me, Hau ab. Wir haben's eilig. Jetzt ward's gut. Jetzt ward's gut. E grodi Streck. Ja, müssen mer natürlich nur noch grod fahre. Gibt's denn eigentlich e Musik? Klaue das Auto. Ach so. Ja, klauen mer das Auto. Ach so, san das schon die Autoklau-Missionen? Wart ja wunderbar. Dann hätt mer schon mal das erste erwischt. So, jetzt müssen mer natürlich nur noch in die Werkstatt heil zurückbringen, ohne dass mer's verschrotten. Stoßstange hängen eh schon davor, aber gut, die kann mer wieder anipicken. Ja, jetzt muss ich bei GTA noch e bissel vorproduzieren. Bei den anderen Projekten hab ich schon alles so e bissel vorproduziert, damit ich nur noch aufladen muss. Weil wenn ich nur immer kurze Aufnahmen mach, dann muss ich öfters aufnehmen und dann einmal richtig. Dann hab ich für e paar Wochen meine Ruhe und kann mich mit anderen Sachen beschäftigen, wie Beschreibungen schreiben und so Sachen. So, das haben wir erfolgreich zurückgebracht. Ja, da können wir Autos hier. Was können wir da machen? Autos umbauen.